Tega yasengnge sombong? Tau tuli melo yangakui. Yako engka tau mabbicara nakkeda, "Iya'mi, iya'mi, iya'mi, iya'mi," tau sombong iyatu. Iya mana je tu pajaba ko kampota, makessing kampota. Iya mana je tu pegawai panitia masigi ko masigi, tana makessing masigi. Iya, Pak, ko laoki kantoro'e, laoki ri galungnge, laoki ri dare'e. Namo sibawaki nangnge amma'na manre subuh, yako to melo buka ko pallawangengnge, de' gaga to missengngi, Pak. Makkutana amma'na, makkeda mappuasa mopi ga, nakkeda mappuasa ka, mateppe amma'na. Sekke lao ri padanna rupa tau, masekke toni lao ri alena sendiri. Mo tigarrona nasekke katto, iyana biasa panrasa-rasai pabbelu rambutang sibawa pabbelu lase ko basae. Manessa-nessa engka duina wedding nallai rambutang, nissengngi makkeda namo de' naiyalli coco toi, coba bawanni re mappammula cappa'ni lota lettu cappa'ni rijanna, coba pa lasena te panrasa-rasa pabbelu rambutang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'd. Sininna tama-tama lebbi kuanrengnge silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, tu mappoji-poji ri Puang Allah Ta'ala nasaba kalima alhamdulillah. Makkutoparo paimeng tu massalawa enrengnge to pemappassalama lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nabi engkae simata mancaji akkaccioreng lao ri pada idi maneng, mammagi-magi nasaba engkata makkaccio ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, mancajiwi saba nasabari nawedding ilolongeng asalamakengnge ri dua wanua. Salamaki ri wanua lino, makkutoparo salama tokki ri wanua akhera, insyaallah. Sininna tama-tama lebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir. Alhamdulillah, tu sukkuru maraja ri Puang Allah Ta'ala, ri gau engkana Puang Allah Ta'ala paddupai iya manenna parillau doangetta. Salah satunya adalah doa-doa kita yang selalu kita lantunkan, bahkan selalu dipandu oleh imam kita 2 bulan terakhir. Maka itu imatta purana massempajang, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban." E Puang, tawerengnga kasi barakka pole ri lalenna uleng Rajab, tawerengnga barakka ilalenna uleng Sya'ban. "Wa ballighna Ramadan." E Puang, tapalettuka kasi ilalenna uleng Ramalang. Alhamdulillah, nawerenni Puang Allah Ta'ala umuru, nawerenni Puang Allah Ta'ala wettu untuk lettu uleng Ramalang, tinggal kita bagaimana memaksimalkan bulan suci Ramadan ini sibawa pakkasiwiang-pakkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala. Tentunya sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sellekku engkae hadir, ijeppui makkeda iyatu uleng Ramalang bulan yang dirindukan, uleng yang engkae yuddani. Magi biasa gagaena yuddani, iya biasanna gagaena yuddani, iya ko engkai matanre passengerenna. Iya ko engka gaga matanre passengerenna, pasti tuli tumaruddani. Makanya ini juga satu kunci kehidupan. Iya ko engkaki turi melo yuddani lao ri padatta rupa tau, tapakessingi passengeretta lao ri padatta rupa tau. Iya ko makessing passengeretta lao ri padatta tau, iya ko de gagaki nasappaki tauwe. Berbeda kalau sebaliknya, iya ko makalalengngi passengeretta lao ri padatta rupa tau, namo makessi-kessi tappae, cantik-cantik tappae, magaretta-retta tappae, tapi makalalengngi passengeretta, bahkan wedding jaji makere-keremi tauwe ko tuengka. Makanya sininna tama-tama lebbiku, ini satu prinsip hidup, bagaimana kita menjalin hubungan silaturahmi, nawedding makessing passengerenna tauwe, namo maniha metta mateta, burukni buku-bukutta ri awanna tanae, engka mopi tau senga-senga madecengngi, makanya itulah yang disebut sebagai orang yang panjang umur. Sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge silessureng sellekku engkae hadir. Jadi aga passengerenna uleng Ramalang, namaladde riuddani pole ri tau mateppe'e, makkeda itu ale malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Qad ja'akum syahru Ramadana syahrum mubarak." Pada napolaini tu mennang uleng Ramalang, syahrum mubarak, iyanatu uleng mabbarakka. Jadi bulan Ramadan itu juga disebut sebagai bulan yang penuh berkah. Aga yaseng barakka, kadenre guru tero yasengnge barakka ziyadatul khair, Iyako nakenna itu yasengnge barakka, engka itu tattamba decenna, mencengi decengnge. Iyako engkai tauwe lolongeng yasengnge barakka. Makkoni lalenna uleng Ramalang sininna tau-tau malebbiku, mega tau tattamba decenna. Iyatu isaliwenna uleng Ramalang, maka nasedding sussa tau de napubiasangi mappuasae, maka watang itu ijama yasengnge puasa sunna. Siaga egana puasa sunna ri saliwenna uleng Ramalang, maka watang ijama. Tetapi tame lalenna uleng Ramalang, magampang mani sedding ijama ero yasengnge puasa. Magampang mani. Makkotoro paimeng sininna tau-tau malebbiku. Tega bangsana to lolongengngi barakka, biasa engka tau ko saliwenna uleng Ramalang, maka je tau makko maka sikke. Maka keddi. De nairulle bibbi. Nasengnge tau makkada pada tiang listrik bibbi. Tapi muttame lalenna uleng Ramalang, engka nasedding yangkalinga-linga senna massidakka ko masigi. Engka nasedding yangkalinga-linga senna massidakka. Engka tona yangkalinga kareba makkada engka ko mabbage-bage anu, sirup. Ternyata lolongengngi tau barakka tau, lolongengngi barakka tau mappakkuehe. Makanya sininna tau-tau malebbiku, keberkahan itu wedding maneng natuju tauwe. Engka manekki wedding nakenna keberkahan bulan suci Ramadan ini. Sininna tau-tau malebbiku. Kemudian, makkada tuli malebbina Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Syahru Ramadana syahrus siyam." Uleng Ramalang termasuk juga adalah bulan berpuasa. Uletta berpuasa. Masahoro tu napalettukangngi guru-gurutta, makkada iyatu uleng Ramalang, uleng mappuasa, iparentangngi, bahkan natampaki Puang Allah Ta'ala idi tau mateppe'e. Idi tau mateppe'e langsung natappa Puang Allah Ta'ala makkada, "Ya ayyuhalladzina amanu," sininna tau mateppe'e, pada iwajikangngi mennang mappuasa pada-pada toha iwajikanna umma maddioloe. "Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum." Aga katana sarekkuammengngi la'allakum tattaqun, yelorengngi bertakwa natu mappuasa. Yero akkatana tu mappuasa, yeko engka akkatta laing, tapakasi-kasingi akkatata, tapakasingi niatta. Tu mappuasa, sarekkuammengngi engkaki bertakwa ri Puang Allah Ta'ala, kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, lebih macawiki ri Puang Allah Ta'ala. Iyako inrengngi bahasa Ogie na bettuangngi yasengnge takwa, makkada itu bahasa Ogina mitau. Mitauki lao tenro, mitauki ri Puang Allah Ta'ala. Cuma parellumi paham makkada iyaro tau e ri Puang Allah Ta'ala, silaingengngi tu tau e lao ri makhlukna Puang Allah Ta'ala. Iya kokkoki makhlukna Puang Allah Ta'ala mitau, penneki mitau, penneki mabela. Iya kokkoki Puang Allah Ta'ala mitau, penneki mitau, penneki macawe. Iyako engka tau mitau okko ulae, penne mitau okko ulae, penne nawelai. Mitau okko asu jangengnge, penne mitau okko asu jangengnge, penne ibelai. Mitau okko tau jangengnge, penne mitau okko tau jangengnge, penne iwelai. Tapi iyako kokkoki Puang Allah Ta'ala mitau, penneki mitau ri Puang Allah Ta'ala, penne macaweki ri Puang Allah Ta'ala, penne ipigau parentana Puang Allah Ta'ala, penne ininiri iya engkae nappesangkangngi Puang Allah Ta'ala. Iro yaseng takwa. Makanya ada juga pengertian bahwa yasengnge takwa yako engka napakkulleng untuk pigau iya manenna parentana Puang Allah Ta'ala, untuk niniriwi iya manenna nappesangkangngi Puang Allah Ta'ala, maka itu juga disebut sebagai takwa. Dan itulah tujuan kita berpuasa sebulan penuh. Sininna tau mata malebbiku maneng rengnge sosalekku engke hadir. Parellu paham makkeda iyatu ibadah puasata idi, silaingettu sibawa ibadah-ibadah laingnge. Niga pasilaingengngi Puang Allah Ta'ala? Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi haddese qudsi, narampe Puang Allah Ta'ala makkeda, "Kullu amali bani Adam lahu." Tungke-tungke amala'na ana appona Adam, appunnanna maneng. Anutta maneng iyaro amala-amalae. "Illa siyami fa innahu li," kecuali naseng Puang Allah Ta'ala iye puasae, "fa innahu li," makkeda Puang Allah Ta'ala, "Anukku itu. Anukku itu puasamu, anukku itu puasana atanna Puang Allah Ta'ala. Wa ana ajzi bihi," anrengngi topa iya langsung palai matti iyatu ibadah puasata. Jadi Puang Allah Ta'ala napasilaingeng ibadah puasa itu sibawa ibadah-ibadah yang lain. Magai naipasilaingeng iya ibadah puasa sibawa ibadah-ibadah yang lain, maka denre gurutta atau panrite, Sikira-kira alasan yang paling kuat yang pertama adalah karena ibadah puasa adalah ibadah yang paling ikhlas. De najamai tauwe, Bu, puasa iye ko de na ikhlas memang. Iya ko tau sitengnga-tengnga mi de nullai. Puasa itu tidak memandang rejjinna jama-jamangnge, lomona jama-jamangnge, namo tau marejji jamana sekalipun iya ko ikhlas mettui ha melo mappuasa tettai pigau. Namo tau dega najama sekalipun ko dena me mappuasa de toana me, de toa nullai. Iya, jadi ibadah betul-betul yang paling ikhlas, yang tahu hanya kita dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idi mani bayangkan ku puraki denre rumanre subuh, puraki massumpajang subuh, kena tulisu bukka loboe, engko panangnge sesa-sesa rokko loboe. Engka watte manu'e, engka watte balewe, palakko engka mano ko rewa loboe, timpa-timpa loboe. Mage kira-kira de nayanre ro gagae? Magi na de nayanre ro gagae? Nangkani aja gagae yolo de nayanre. Karena kita ikhlas melakukannya, termasuk bapak-bapak sekalian. Idi bapak-bapak e, ko laoki kantoro e, laoki ri galungnge, laoki ri dare'e. Namo sibawaki nangnge amma'na manre subuh, iya ko to melo buka ko pallawangengnge, de gaga to missengngi, Pak. Makkutana amma'na, makkada mappuasa mopi kan, nakkada mappuasa ka, mateppe amma'na. Mateppe amma'na, makkada mappuasaki, nasaba magi sininna tau-tau malebbiku, idi mi bawang missengngi tu puasata sibawa Puang Allah Ta'ala. Iko tu lao massumpajang loro, natu madekka, maka pella essoe, tu lao majjenne, wedding inu ciceng iyaro wae jenne, tamade na inu. Iya, magi na de na inu, nasaba magi kita ikhlas dalam melaksanakan puasa tersebut karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah mengapa menjadi pembeda. Iya. Iya tona ikhlas ini na tama-tama lebbiku, salah siddi sahabat Nabi ta makkutana, makkada, "Surona Allah Ta'ala, aga yaseng ikhlas?" Makkada le malebbina Nabi ta sallallahu alaihi wasallam, jolo naseng tana Jibril. Ada aga yaseng ikhlas, ikhlas. "Eh, Jibril, aga yaseng ikhlas?" Akkada Jibril, "Eh, jolo naseng tana Puang Allah Ta'ala." Nakkada Jibril, "Eh, Puang, kartana engka umma'na Nabi Muhammad makkutana aga yaseng ikhlas." Nakkada Puang Allah Ta'ala, "Rahasiaku naseng sibawa atakku, iyanaro yaseng ikhlas." Bahkan ri gurutta tau panritae mengatakan bahwa ikhlas itu adalah di atas dari rahasia, rahasiana rahasia, rahasiata sibawa Puang Allah Ta'ala, sehingga de gaga tau mulle rekengngi ya keikhlasanna tassiddi rupa tau. De gaga mulle nilai keikhlasanna tassiddi rupa tau. Iya, maderri mi engka tau, Bu, mancaji korban ikhlas. Tega na biasa mancaji korban ikhlas? Biasa anu, terjadi parewa masigi. Parewa masigi biasa. Biasa napasikanna tau makkada, "Aja na mugaji parewa masigi." Ikhlas ko je majjama, ikhlas ko je marimang, ikhlas ko je aja na igaji. De gaga hubunganna gaji siba ikhlas. Iye, bahkan penne igaji tau sininna tau-tau malebbiku, penne ikhlas. Iye. Aja na, jadi sininna tau-tau malebbiku maneng rengnge sessalekku engka hadir, ibadah puasa ini adalah ibadah yang paling ikhlas. Kemudian yang kedua, kenapa ibadah puasa ini dibedakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ibadah-ibadah yang lain? Yang kedua, alasannya adalah karena ibadah puasa ini terbebas dari sifat riya. Kega yaseng riya ko, Bu? Tannia iyaro riya di, yasengnge riya, Bu, tau tuli melo je ita. Iya, tau tuli melo ita, engka silessurenna riya yaseng sombong. Tega yasengnge sombong? Tau tuli melo yang ngakui. Iya, ko engka tau mabbicara nakkada, "Iya mi, iya mi, iya mi, iya mi," tau sombong iyatu. Iya mana je tu pajaba ko kampong, tana makessing kampong. Iya mana je tu pegawai panitia masigi ko masigi, tana makessing masigi. Iya mana je tu bantu ko mumadeceng. Iya mi je, alena mana. Idi memang. Tapi yulle ga kira-kira paddupa iyaro minasatta, iyaro rencanata, iya ko de gaga bantuanna, campur tanganna Puang Allah Ta'ala. Na iyatona biasa tau tuli makkeda, "Iya mi, iya mi, iya mi, iya mi," biasa sisa takkalupa ko raja kuasangenna Puang Allah Ta'ala. Akhirnya menjadi sifat sombong. Kemudian yang kedua, ria. Makkedai Pangulutta Ali bin Abi Thalib, engka tu eppa ciri-cirinna ria. Yang pertama, maka kuttu mappigau deceng ko degaga tau mitai. De'na melo mappigau deceng ko degaga tau mitai. De'na melo. Kemudian yang kedua, aga ciri-cirina? Rajin mappigau deceng ko mega tau mitai. Kemudian yang ketiga, maka ladde napoji iya ko engka tau sanjung-sanjungi. Kemudian yang ketiga, maka ladde cai iya ko engka tau kariti, ko engka tau mamparang. Iyaro naseng pangulutta Ali bin Abi Thalib. Tapi iya rie jama-jamang ati. De'to gaga tau mulle nilai makkeda ria iyaro. De' nacocok. De' gaga tau mulle nilai tauwe makkeda ria iyaro. Iya, biasa engka tau lao umrah, Bu. Foto-foto koro yolona Ka'bah e. Naposting ko Facebook e. Wah, lagi berumrah. Nakkeda to ko kampung, melo to yacangi lao umrah. Tania tauwe melo yaca ko makkero, idi malasati. Iya. Tania tauwe melo yacang, idi malasati. Iya, de' gaga to mulle nilai makkeda ria asenna iyaro, kecuali orang yang berbuat. Iya. Wedding mi tes atie makkeda engkaga maddibola yarega de'. Engka cara sederhana ko meloki tes ye. Iyako engka silaingenna bateta massempajang okko masigi sibawa bateta massempajang okko bola, pasti kadang engka ria ko tu. Maddibola. Idi'mi, de' tania tauwe nilai, idi' nanilai aleta sendiri. Iya kokkoi masigi bateta massempajang, maka kanja, Allahu Akbar. Maka kassi tuma'ninana. Kassi baca-bacana. Tapi iya kokkoi bola massempajang, nakkadami ka massempajang, cinampa, cinampa tu naganrusu. De'sa gaga tau maccengi massempajang cinampa, de' gaga tau maccengi massempajang masija, tapi ko masija ki ko bola malessiki massempajang ko assitodi ko masigi. Pare de' tampampareng tau lino. Bahkan itu dianjurkan untuk mempercepat sholat. Iya. Assempajammu kita, tapi aja tapasilaingengi engkana tau mitaki sibawa de' gaga na tau mita. Di situ garis besarnya. Aja tapasilaingengi engkana tau mitaki sibawa de'. Pa magai okkoki masigi massempajang Puang Allah Ta'ala mato melo yonri mangolo, okkoki bola massempajang Puang Allah Ta'ala mato melo yonri mangolo, pada-pada moi. Iya, aja naipasilaingeng. Sininna tama-tama lebih kumana rangi sesalakku ke hadir itu ibadah puasa, makanya makkedai Puang Allah Ta'ala denre, anukku itu. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, anreng itu pa iya langsung pala iya tu ibadah puasana atakku. Iya, terbebas dari ria, kemudian memang betul-betul dilaksanakan atas dasar keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuman ri gurutta tau panrita Al-Imam Al-Ghazali, iyatu nabage tellu si tingkatanna puasata tu. Bage tellui. Iyatu tingkatanna, tellu tingkatanna puasata naseng ri gurutta Imam Al-Ghazali. Yang pertama engka yaseng saumul umum. Puasa orang-orang umum atau orang-orang awam pada umumnya. Yang kedua engka yaseng saumul khusus. Yang ketiga engka saumul khususil khusus. Aga kattana iyanre gurutta nabagai puasae mancai tellu tingkatang, ilorangi tuli maningka-ningka, aja tuli makkoro bawang. Pada-pada toha yako urusan lino ijama, medde napaja yappangajareng ko anana'e, kaya pakessing batemu massikola na'e, pakessing batemu massipa-sipa na'e, pakessing batemu majjama-jama na, sarekkuameng maningka to ko pada-pada tauwe. De napaja yappangajareng ko wija-wijai mappakoro, engka si sapedata tu mesi melli motoro. Engka si motoro tu mesi melli oto, engka si oto toa tu mesi melli oto baru. Jadi, de napaja tu melo maningka-ningka ko urusan, makkotoro ko urusan ibadah parellu to maningka-ningka. Engka yaseng saumul umum. Tega yaseng saumul umum? Wedding toni paressa puasata ke. Yang pertama, engka tau mappuasa yasengnge saumul umum, engka tau mappuasa de nanre, de ninung, kemudian de naggau siallau binengeng. Iyami tellue najamai. De nanre, de ninung, de naggau siallau binengeng. Tellumi ba najama, iyaro kalasi-lasie jalang maneng moi. Iyaro macikko-cikkoe jalang maneng moi, iyaro kapau-paue jalang maneng moi, iyaro carita ri monrita jalang maneng moi, iyaro maggosippe jalang maneng moi. Iyami ba tellue de najamai. Iya. Yang kedua, ko meki patingka-tingka iye puasata, elorang patingka-tingka jaja nakko miro bang jame. Desa nasala nangngi iyaro, tapi elorang tingka-tingkakangngi. Engka siaseng saumul khusus. Tega yaseng saumul khusus? De tu manre, de tu minung, de tu maggau siallabinengeng. Kemudian yang keempat adalah ipappuasa maneng ti lanro alewe. Pappuasa lanro aleta, tega yaseng pappuasa lanro alewe? Iya limae, iya wettutta de tu mappuasa napoji ladde jappa bawang iya gagana tae. Iya ko tu mappuasa, pappisau-pisauni jolo ero. Iya. Aja na jappa bawang gagana tau, pappisau-pisauni jolo, iya. Ko tania anutta aja na iyala. Iya ko tu mappuasa me pappuasa timue, pappisau-pisau jo iya timue manenna ladde he. Mekko-mekkoni, kumi pappuasa iya timu he. Matae he. Aja nami kaladde me ita, kaladde to itu ga me nita matata. Apalagi sininna tau-tau malebbiku iya matae he. Kasiasa HP makkokkoe. Namo apa wita tau mata magguru toni ma HP. Makassi sa mo matoki, makanja sa ko maccaki ma HP, mo matoki makanja. Apalagi ko anak-anak, wettunna memang, de nawedding yacceng annata, de nawedding. Wettunna memang, cuma parellumi hati-hati, parellu ijampangi, nasaba cinampa ladde tu macconto anak ko HP. Iya nangka anak-anak okko tu, wiri lalengngi majjoge, majjoge. Bisa kada aga, okko HP macconto itu. Iya, biasa to ko engka anak-anak itanai makkada, "Sudah maki makan, Nak?" Nakkada, "Kamu nanya." Tania guru na Pak Guru itu, tania indo na Pak Guru, HP Pak Guru itu. Iya, makanya sininna tau-tau malebbiku ini, he. Parellu tajagaiwi, termasuk diri saya pribadi. Jadi parellu pada ijagai mana wija-wijata. Na iyatona tu HP sininna tau-tau biasa je matengngangi manontong paccarama. Iya, mana tengngangi manontong pangaji, tappa engka bawa ji ero gaga makkalellengnge lalo. Iya, tanrisappa ro. Iya, makkega kegunana, empe makkada tau itu HP sibolai malaika sibawa setangnge ku. Wedding ipake massoti paccarama, wedding ipake manontong pangaji, manontong paccarama, eke wedding to ipake boto. Wedding to ipake boto. Dena nasalai anronna te ko me boto makkokkoe. Ko mani HP we, jadi idi mani. Pilai tege laleng age, engka laleng lao suruga, engka to laleng lao saliwenna suruga. Makanya sininna tau-tau malebbiku, ipappuasa tie matehe. Ipappuasa doccili aja napoji mangkalinga ke maja. Ipappuasa tia jeta lanro aleta, jeta ipappuasa. Iyana ita na kuarewe-reweni nita na tallu tau sipulung meki pappuasa jeta, tahatanga jeta, aja na talokkoro. Iya. Sudah di kuburan ni pasti ka makkada, "Ih, makarelleng je kapa kalau kasih tahatang." Makanya engka tu makkada, "Annaumus shaimu ibadah." Mo tinrona tau mappuasa termasuk tu ibadah. Maksudnya apa ya? Ko de nerulle tahang iro lanro ale mappigau ja, tahang iro timu mabbicara jae, tahang iro aje lokko anro majae, tahang doccili maringkalinga, atinro bawanni. Iya, daripada yako matinro te degaga dosa ya kabo sininna tau-tau malebbiku degaga te pejari yako tu matinro. Iya. Tapi bukan itu utamanya. Maka sisa iko tu moto, makkareso maga dan sebagainya. Yang penting wedding pappuasi lanro alewe, sarekko mengiaja na, naijama ero gaga masalah. Kemudian sininna tau-tau engka yaseng saumul khususil khusus. Tega yaseng saumul khususil khusus, puasana khusus daripada khusus. De na manre, de na tu minung, de tu maggau siallabinengeng, kemudian ipappuasa toni lanro alewe. Yang kelima adalah engka toni pappuasa atie. Pekko puasana atie, naritu senantiasa maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Aringerrangi ri Puang Allah Ta'ala, aja na takkalupa. Aja na iya mibai laleng sempajang tu maringerrang ri Puang Allah Ta'ala. Namoi saliweng sempajang parellu tokki maringerrang masse ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko takkalupai te biasa ladde na nompori sipa iya engkae de nasimaturu agamata. Magami nengka sandala biasa lennye okko masigi'e, tau takkalupami biasa malai. Magai biasa nakorupsi pejabat e nasaba takkalupami ri Puang Allah Ta'ala. Magai nakabbo tauwe aga senna kemaksiatan karena lupa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ringerrangi matteru atitta ye ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge sesellakko engkae hadir. Iya to parellu rampengekki. Gau siallabineng kakama botting paru he lao massempajang subuh he. Termasuk botting mette aga, aja je gaga pujiang. Tega yaseng kepujian, naccaini agamata maggo siallebine ko essona uleng Ramalang. Maladde naccai agamata. Karena kasi di waktu sahabat Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lai mangolo ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, kai surona Allah Ta'ala, sessa kai surona Allah Ta'ala. Aga sessa iko? Nakkeda sahabat Nabitta, puraka maggo siallebineng essona uleng Ramalang, akhir kirupiu kumi kami lau toba. Nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, merdekakan hamba sahaya. Merdekakan ata. Iya, paleppa ko ata. Makko de nagaga ata, riolo mengka. Nakkeda sahabat Nabitta, surona Allah Ta'ala, de gappa kulle paleppa ata. Karena Nabitta, appuasa pale dong pula matteru-teru. Nakkeda sahabat Nabitta, surona Allah Ta'ala, siulengngi je lagi de makkarajingngi. Musuro siki dong pula de ullei surona Allah Ta'ala. Nakkeda Nabitta, sappa ko pale naseng tau perri 60 tau, mupanrai. Nakkeda sahabat Nabitta, surona Allah Ta'ala, de gaga pakkulle makkotu. Nakkeda Nabitta, engka pale karoma muala he. Bage-bage tau perri ko kampongmu, nakkeda sahabat Nabitta, surona Allah Ta'ala, iya ko mabbicara parriseng je tau, iyana de gaga cau perri ka ko kampongngi. Wi, alena topa mapeddi, alena topa melanggar. Jadi sininna tama-tama rabbiku, iyana rajina, alena topa mapeddi, alena topa melanggar. Inilah yang bisa dicontoh oleh Nabi, meskipun di hadapan pendosa, meskipun di hadapan orang bersalah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap menghormatinya, Nabi sallallahu alaihi wasallam tetap mappakalebbi lao ri padanna rupa tau. Iya, gangkanna makkesimpulang ri gurutta atau panrita, iya makkokko de naga Nabitta wedding tulungi, iya ko engka kepujian maggo asilobireng ri essona uleng Ramalang, maka kafaratnya adalah berpuasa 2 bulan berturut-turut. Passelena iyaro. Yaseng 2 puleng matteru-teru, yako puraki mappuasa siuleng, de tu mappuasa bajana, yulangi sipe malettu 2 puleng. Ya, iyaro yaseng 2 puleng matteru-teru. Jadi hati-hatiki. Cuma engkami maderri tau maccengi sideppe. Tania to gare sideppe, yaccengi mi ko sidekkei. Nah, jadi sininna tau-tau malebbiku maneng rangnge susellekku engka hadir. Jadi itu. Kemudian sininna tau-tau malebbiku, aga pi parellu ri lalenna uleng Ramalang, perbanyak sedekah, infak dan sedekah. 12 bulan, Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan 12 bulan, nailorengngi untuk pammegai massidekka. Tapi ko tama uleng Ramalang, sikira-kira ipalleppi-leppi passidekkata. Iya, tapalleppi-leppi passidekkata laleng Ramalang. Pamalleppi-leppi itu appalanna. Iya, aja je tu masekke ladde. Pangka tong aja tu tau, tamani uleng Ramalang, de mopa name massidekka, engka wa dia sidekkangnge. Aja, terutama panitia masigi ta biasa nabacangi tu. Ko wenniwi, makkeda yang akan memberikan buka puasa besok, aja tu masekke ladde, oke. Bawalah makanan yang terbaik menurut kita sesuai dengan kemampuan kita. Pappabuka luar biasa tu appalanna, Bu. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man fattara shaiman," nigi-nigi tau pabukai tau mappuasae, kana lahu mislu ajrihi, engka itu riwereng appala pada-pada toha appalanna tau engkae mappuasa. Jadi iyatu pada tu appalatta tau engkae mappuasa werengngi Puang Allah Ta'ala, yakko engkaki mappabuka. Biasa mi mapparotes tau mappabuka, makkeda, "Pekkoni pale ustaz, ko engka si tau de nappuasa lao buka, kana mi pappada-padangi." Pangka toji tu tau de napoji mappuasa, tapi napoji ladde lao buka. Wih. De napoji mappuasa, tapi napoji ladde lao buka. Makanya sininna tau-tau malebbiku, yakko engka tau mappakkue, taruntu, insya Allah tettakki nawala Puang Allah Ta'ala appala pada-pada appalanna puasa. Tetapi yakko de sigaga appalanna wedding pappada-padangi, dosata si matu ko suri Puang Allah Ta'ala talangi. Engka je surang lao buka de na. Kamu lala wedding salama tau mappakkue sininna tau-tau malebbiku e. Iyako 10 tau mappabuka ko tu masigi e, tabicci maneng ero 10 tau makkeda de tu ya wappuasa lao bang mabbuka. Nah, makanya sininna tau-tau malebbiku ini lebih penting. Aja tu masekke ladde, keluarkan sebagian sedekah infak. Parellu itu ipahang, engka tu tellung rupa sekke. Engka tu tellung rupa sekke. Yang pertama, engka tau masekke lao ri padanna rupa tau. Wah, bahaya iya. Pinreng aja motoro'mu he. Ai, iya lagi naji maka ladde unenneng motoro'ku, maka soli bensingnge. Nakkeda walleppi bensing. Walleppi bensing. Nakkeda iya malle bensing tapi de mureke banna puppue. Weh, namo banna puppue melo maneng tu ireke. Tau sekke ladde tau mappakko he. Bahkan sininna tau-tau malebbiku, engka tau masekke lao ri padanna rupa tau, masekke toni lao ri alena sendiri. Moti garrona nasekki katto, iyana biasa panrasa-rasa, pabbelu rambutangnge sibawa pabbelu lasse ko pasae. Manessa-nessa engka duina wedding nallai rambutang, nissengngi makkeda namo de naiyalli coco toi, coba bawanni re mappammula cappana lota lettu cappana rijanna, coba pa lassena te panrasa-rasa pabbelu rambutang. Masso mani napallisu pole ri pasae. Tau sekke ladde mappakkue, namo ale tigarro'na nasekke kattoe. Kemudian yang ketiga, engka to sekkena makkunrai, Pak. Masekke ga makkunrai, Bu? Aga sekkena makkunrai, Pak? Yasengngi masekke makkunrai nasaba de gaga tu makkunrai melo mabbere bawangngi lakkenna. Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq wa ala alihi wa sahbihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.